On sekizinci mayısta soldatlar keldiler, saat on ikilerde gece, rusçalap bir şeyler söylediler, bir şey añlamadıq. Biz gene yattıq, keldiler uje soldatlar, onı gene rusçalap söyledi, endi añlaşıldığına köre, biz size on beş daqqa berdik, vaqıt keçti, davay endi çıqıñız dep, çıqardılar, poçti bir şey almay çıqtıq Qırımdan. Stolovıynıñ nesinden, aşhaneniñ ucağından bir balabanca kömür alıp, sızdım o duvara qarşı, parohod, balaban parohod, dalğalar. Soñ dostlarımdan biri komendant keley dep bağırdı, biz qaçtıq. Komendantnen barabar bir yaramaz özbek bar edi, agronom. O çapıp bizi tuttı, meni tuttı, şamarlap alıp kelip parohodnıñ yanına, maykamı çıqartıp, o parohodnı söktürdi. Buları çıqarmaya sponsor yoq, çıqarmaya. Onıñ içün eger tapılsa öyle bir zengin adam, buları alsa boyunına, çıqarsa bir albom yapmaya arzum var.